gidip geliyor. Yok, şu anda iyi, internetimiz iyidir, seninki de iyidir. Çünkü ben şu anda Urfa'da oğlumun evindeyim. Evet. Bilmiyorum. Oğlun ne iş yapıyor orada? Oğlum burada Harran Üniversitesi'nde proftur, ayrıca dekandır. Aa, bravo ya. Çok güzel yetiştirmişsin çocuklarını. Göz doktoru, fakat burada proftur da artık, dekandır. Evet. Babası gibi yakışıklıdır herhalde. Vallahi, yo, onlar biraz daha da ileriye gidiyorlar. Ben biraz daha Evet. Peki, hoş geldin bira. Nasılsın? İyi misin? Sağ ol, teşekkür ederim Mahmut Bey. İyi akşamlar. Zaza TV'ye Tamam. İyi akşamlar diyorum. Çalışanlara başarılar diliyorum. İyi yayınlar. Sağ olun, var olun. Bu akşam gene bize Zazaca hikaye anlatacaksın. Biz de seni zevkle dinliyoruz. Hikayelerin de, videoların da yüksektir. Yani bu o gün yaptığımız videoda çok kişi izlemiş. Evet. Evet, söz sizde, başlayabilirsin. Zazaca sansürsüz bir yayın yapıyoruz. Evet, inşallah. Zazaca Halk Okulu olarak, bir öğretmen olarak bize Zazaca hikayeleri Zaza edebiyatına kazandıran şair Bekir Şimşek'i çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bu kaçıncı yayınımızdır Mahmut Bey? Efendim? Bu kaçıncı hikayemizdir, yayınımızdır şu anda, ya? Vallahi bir yanlışlık olmazsa yukarıda sıraya koyuyorum, 87 yazmışım. Hocam. Ha. Ufak bir şeyim var, herhalde ben şarja taktım, demek ki almamış. Ben bir fiş çekiyorum, takıyorum, ondan sonra başlayalım. Tamam, sorun yok. Ben seni bekliyorum. Evet. Evet, evet. Evet, Zazaca varsa ZTV'de var. ZTV Zazaları için görüş farkı, düşünce farkı, şeyi yapmaksızın bütün Zazalara kapılarını açıyor. Herkes burada sanat, kültür, tarih, siyaset gibi konularda düşüncelerini halka ulaştırma şansı vardır herkesin. Bekir Bira da 87. bir hikaye anlatıyor. Bu da çok büyük bir rakam. Evet, dinliyoruz Bekir Bira seni. Tamam Mahmut Bey, hemen başlıyorum. Evet, biz de dinleyeceğiz seni zevkle. İnşallah. Evet, bir iki dakikada arkadaş geliyor. Zazaki hikayelerimizi Bekir Hoca'dan dinleyeceğiz. Ne oldu Bekir Bira? Hemen başlıyor. Kusura bakmayın, burada bir şey yaşadım. Olur o kadar. Canın sağ olsun. Evet, telefonunu fişe takıyor. Ben de o zamana kadar paylaşım yapayım. Şöyle. Hocam çok özür dilerim. Ben şarj taktım. Değişik şarjıydı. Almamıştı. Sonra da şu anda yedeğini taktım. Peki, buyurun, seni dinliyorum. İyi akşamlar. Zaza TV ra vana baş be. Ez Zaza TV ra vana şandê şima baş bu, manê başêd bê, weş bê, ay mêrdimo kura xeftêno, ez hemînenî vana, ez şima rê serkewtiş wazena. Ziwanê xwu rê wayirê bikê, ziwanê ma şerefê ma wo. Vanî zemanê verê de cawo ki Zazay aya herrak ser o şuxulîyay, ay nihay ser o ki mendî, wêra de yew axa beno û yewna zî şêx beno. Ey şima zanî, axa û axa û şêx, verêna axa bi peyan rê îdare keno, şêx se mirîdan rê îdare keno. Ey şo zema, bê zema, şêx ve axa, şima zanî kî cao ke tepa manî, însano cahîl bo, qirsal de, însano îlimî ra dûrî bo, wêra de şêx û axay zaf benî. Çunkî însano cahîl wêra do, îlimî ra dûrî yo, semedê wêray în rehet xwu rê peyayan û kolan û mirîdan top kenî. În aqilî kisimî, însanî xwu rê kenî kole. Ey wêra de yew axa beno, yewna zî şêx beno. În wirdî yewnana hes kenî. Benî dostê yewna. Benî dostê yewna, ha şo, ha bê, ha şo, ha bê. Ey enî axa û şêx zî aqilmanê jîn benî. Ayk aqil dano jîne. Ey rocê aqilmanê axay namê jê Mehmûd o, şono rehmet. Şono rehmet, ey îşê axay tepa şono. Ayk aqil bido jê, ayk eskerî bero bero, ayk giran îdare biko, ayk mal îdare biko, ay çin o. Ey şêx zî pê hesêno, ayk aqil dano axay şû rehmet. Vano wela mirîdanê xwu ra vano ma şêrî wêra, dostê ma o, ma ko yew dua derî bikî, ma ko vajî şê axay serê to weş bo, ma ko gilana bêrî. Ma yewna veynenî ri ri guneno, ma şermayînî bendê. Ey eyro tomofîlî estî, erebî estî, terî estî, ma vanî araç gereç, ayna rê şono. Ey verê ay wa nêbi, ya istoran wenîştê, ya deva wenîştê, ya hera rê şînê. Ya ayk mêrdimok feqîr bînê, enî çinî bînê, ma tira vatê peya şînê, bi nigan rê şînê. Ey enî nimajî beno veynda mirîdanê xwu dano, vano ma nimajî şonê kê filan axay. Rayîrî ser nanî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yenî danî berê jê ro. Dêsê hîrsê heb mirîd reyda, axa yeno war. Şima xeyr amey, şima çiman ser amey. Wellahî vano şêxê mi, gurê mi ters şîyo, aqilmanê mi Mehmûd şîyo rehmet. O vano ez se bika venga, vano heway ay mêrdim ez yewna mêrdim esla nişna veyna. Ey şêx vano bo axayim, vano xwu rê aqilî bi. Vano emrê mêrdimî, heyata mêrdimî dewam kena. Ma yew tena zî manî vano, ma rê no, aw, cil lazim a. Semedê ay way, Xwu rê yewna aqilman bigî, xwu bonder ke, îşê to duzgin bo, wa ti şêrî. Ey vano ez zî dişmîş bena, vano ez hema kamî veyna, vano herinda Mehmûdî yew de veyno çin o. Ey awa gêno, ma vajî yew conge înî sera birneno, no dano jîn, birinc virazeno, mirîdî wenî danî elbanan o. Na ey şimdi mirîdî zî peya zî. Ay mêrdimo ke mirîdî û peyatê biko, aqilê jê nêşuxulêno. Çunkî verê ay mêrdimêk hetê axay û şêxî şuxulênî, nono pîze şuxulênî. Çî wenî nono pîze o. Ay mêrdima de aqil çin o. Aqil bibo se în dima nêşonî. Ey en goşt ronano sênî ser, birinc piro keno û şêx weno. Şêx wexto weno, aqilmanê şêxî zî tira vanî Huseyn. O vano şêxêm, vano di hebî şêrî dekewtî manê qorî, yanî qore, ma Zazayî tira vanî qore, orman, yanî Tirkî tira orman. Vano di hebî şêrî dekewtî manê qorî, xebera to bibo. Ey wexto vano di hebî şêrî dekewtî manê qorî, yanî vano di hebî birincî kewtî manê erîşa to, xeber bibo, bestir. Ey şêx hemen gêno fekê xwu besteno, ay wird birinca fîneno û nonê xwu wenî. Ey nonê xwu wenî, serê sibayî zî beno, arayîya xwu kenî û axa în reyde tay ca yeno, în rayîr keno, de vano şêrê şima rê oxir bo. Vano şêrê şima rê oxir bo, eynî rayîrî ser nanî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, çand roj rayîr konî, mirîdan re yeno keye. Ey yeno keye, epey zeman şono, niha vano kî, axa vano, vano heyra, vano ez ko xwu rê yew aqilman bigîya. Ez yew aqilman nêgîya, gurê mi nişna, hema ez ko kamî bigîya, herinda Mehmûdî yew nişno bigîyo. Vanî manê perseno, manê peyayan de, ma vajî manê mirî, manê peyayan de kam daha aqilî yo, ez ewk vajî Hesen aqilî yo. Veynda Hesen a, lajê mela bê ewta yo. Ti mi rê şinî aqilmanê bikî, ey vano çimê mi wila to ra nêbirneno. Aqilê to kemî yo, vano feqet ez seka başqa mêrdim çin o. Vano yalaniz Hese, vano to dî kî filan şêx ame kê ma, wexto birinc werde, di hebî birincî erîşa jê ra mendî. Vano aqilmanê jê va, şêxêm di hebî şêrî dekewtî manê qorî. Vano ê fehm ke, vano girot erîşa xwu pan ke, vano wirdî nihay vistî. Vano bo ti gere aqilî bî, ti gerek peyayan îdare bikî, ti gerek keyî îdare bikî, gere ti storan îdare bikî, gere ti siwarîyan îdare bikî, aqil gerek ti bidî. Her şey to ra vacêno. Ti şînî Hese, vano şîna. Ey. Ey şo zeman bê zeman hewnêno, tu çimê jê Hesenî ra nêbirnêno. Rojê rayîrî ser nanî, vanî ma şêrî kura, vanî ma eyro şonî kê şêxî. O hamo bîyo misafirê ma, ma zî şonî kê jê. Ey ustoranê xo wenî şenî, ay kerê jîn esto, ay bînê peyay, peya, yaş, yaş şonî, du roj, yew rayîr şonî, şonî kê şêxî. Şêx û mirîdanê jîn în vera yenî, destê jîn tewşenî, vanî şima xeyr amey, şima meymanê ma yî, şima wêre ra heta ewta çiman ser amey, bêrê bibê meymanê ma. Meymanê meymanî, meymanê Allahî vanî. Wexto ke cawo ke meyman nêşiro vanî, melek zî nêşona. Ey gênî anî keye de nonê jîn danî bide, în zî gênî yew heywan derî sera birnenî û birinc sernenî, ronanî, în ver ronanî. Ey wexto ke axa no weno, erîşa jê zî esta. Erîşa jê zî di hebî birincî konî erîşa jê ma. Di hebî birincî konî erîşa jê ma. Ey aqilmanê axay vano, vano axay mi, Vano ay ti wenî, ti şonî tuwalet kenî. Vano di hebî erîşe to ra mendî. Di hebî erîşe mi ra mendî? Vano e. Halla halla ka, vano di hebî erîşe mi ra mendî, e. Gêno neyse sîl keno. Vano bo Hesenê. Vano eno gure ana wa nîyo. Vano aqilê xwu bişuxul. Vano ti vanî ay ti wenî ti şonî tuwalet. Vano to dî kî mirîdê şêxî tira va kî di hebî şêrî kewtî manê qorî to. Vano to şînenê vacî di hebî lûy kewtî manê qorî, to şînenê vacî di hebî aslanî kewtî manê qorî, wa to şînenê vacî di hebî vergî kewtî manê qorî, to şînenê vatê di hebî awrêşî kewtî manê qorî. Ti qala kî, qala tuwalet, qala 100 numroy, qala daşir, qala ke îna nêkenî. Enî qalê weş nî. Ey vajo se Hese ay wa pîl bîyo. Hese ne îlim dîyo, ne medînet dîyo, ne çî dîyo. Ey rayirê xwu ser nanî, niha zî axa dişmîş beno, vano heyra ez ko xwu rê kamî bige ber aqilmanê xwu. Vano eno aqilmanê min nêbeno, vano ez ko seka. Ey rayirî ser nanî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yenî manê yew şaristanî vêrenî, manê yew sukek ro zî vêrenî. Hewnînî wêra eger yew mêrdim yew cenêk ra hêrs bîyo, tira lengan çîneno û sîla da piro. Eno axa şono vano, hey, vano hele bê ewta. Yeno. Vano bow mi ra bow. Vano enî cilêk to ra, enî cilî ma tira vanî qot. Enî qot pantorî yo, enî çakêtê to vano, ewta manê ma di Orta Doğu, Mezopotamya di çinî. Yew enî cilan pay nêkeno. Enî bibî, bibî Almanya, ti şî Berlîn de xeftîyay, to tuwaletî pak kerdî, to rayirî ritî, to nêza se kerd, to nêza se kerd, to wêra perê girot, to tay cilê qotî pay kerdî, ametê ma. Bewlî ku ti şarê ewte nî. Ti çîrî danî ena cenêk ro? Eno vano cenêk vano ronê ja cilanê mi sawya. Eno vano şêx va cenêk ra vano, vano to çîrî ro cilanê sawito? Vano heyra mi nêsawito. Vano mêrdê mi çin o, gedê mi wirdî. Vano yew manga min a, o vano xwu rê her serê sibay mast kena, riwen ana, ewta di vindena. Vano yew çand qurişî bido mi, ez ronê xwu roşena, tay non gêna ez bena gedanê xwu. Ey vano, vindeno ay, ay ki cilî pay dî. Vano bow ciwan. Vano aqilî bi, vano mi verê to ra vato ti şî Almanya, Berlîn, to ra xeftey, to qotî pay kerdî ame ewta. Vano ewta ma het Orta Doğu di enî cilî nêşonî. Mezopotamya ewta çî çin o. Ewta gebran, haço, benan, enî çinî. Ma het Elî, Mehme, Huseyn, Fatma, Eyşe, Hawa estî. Ewta însan musulman o. Qeyt ana wa xişnê kenî. Yanî vano heyra, vano ez tira çî nêvana, ez vana kî cilê mi to qey qilêr kerdî. Ey vano cenêk vana mi nêdî to xo amo daw piro. Ney vano, vano ya cilê mi pîs kerdî. Pekî, naye ra vano kî, axa Hesenî ra vano, vano ez aqilmanê xo ra vaja, bê vano se. Vano Hesen, vano ha. Vano eka ma ewta de se kî? Hesen vano axayê mi, vano ti kinar şo, vano ez dana piro. Vano Hesenê mi, pirodayîşî rey nêbeno. Vano yewna çî dişmiş, aqilê rey yewna çî dişmiş bi. Vano şima şêrê, ez fînena storan ver, ez ê bena caw dûrî kişena. Vano Hesenê mi, ay zî nêbeno. Ma eka bidî enî mêrdimî ro, ko vacî, însanî vacî peyey axan daw yew mêrdimî ro. Ma gerek heqlî bî ki ma piro dî. Wexto ki ma neheq bî ma şînî piro dî. Eyla vano ma se kî? Van yewna çare veyn. Ê hese yew mêrdimo ke hetê axay de nonpîze bişuxulîyo, aqil çin o kî. Daîma pêrodayîş rê van ma pirodî. Yewna çare nîno vernî. Axa vano kî, vano vind, vind, vind Hesenên vind, vano ez tira vana. Ay nihay ra vano kî, ay ciwanî ra vano kî, vano ciwan, vano ha. Vano to enî cilê xwu Almanya de, ma vaj Berlîn, to çand girotî? Eno vano mi wêra de 500 girotî, ewta bû se 1 mîlyon, 1000. Ey pekî vano, vano ma 1000 bidî to, vano ti fek ena cenêk ra vera danî? Vano e, vano tamam. Axa vano Hesenê, vano ha, vano şo deva sera, torbe ra, kîse ra 1000 kağıt, 1000 mecde vec, vano ma paranê jê biderdî. Ma paranê jê biderdî, vano e. De ma çare paran çîrî danî be, ma pirodî, vano ney, ma gere heqlî bî. Veyn danî. Vanî ciwan, vanî ha. Vanî para ma çand bidî to? O vano şima 1000 bidî mi, ez fek cenêk ra vera dana. Vano gurê min û ja kêban çin o, vano oxirê ja xeyrê. Peki. Vano hon to rê 1000 kağıt. Ey gênc gin 1000 kağıt dekin tonika xo, kêfê ci yeno, vano willa ez şêra wêra, ez pey di qatî cilan gêna. Ey axa vano vece, vec paranê ma vec. Ma perê to day, day. Heqê to mend, nêmend. Vec cilanê ma vec. Eno vano ez senî wa cilanê şima veca? Ez cilan veca, ez bane manena. Vano ma rê lazim nîyo. Ma perê to day, ti cilanê ma bid. Ma senî wa paşta to bestî? Halê ti şî ti namey. Eno vano heyra nêbeno, vano beno. Ma perê xo day to. Eno vano heyra, vano eke ez ewta de cilan vecena, bane baqlîs, ez manê însanan de gêrena se ez cilanê xo nêdana. Vano ay ziman bid peranê ma, fek cenêk ra zî verad. Vano tamam. Ay ciwan veceno peranê axay dano. Peranê axay dano. Axa vano Hesenên, vano ha. Vano ay peran bigî, ber bidi cenêk, wa cenêk şêro gedanê xo rê pey çî bigîyo. Axay vano ona beno, vano beno. Vano ma gerek baştê bikî. Ma ra gerek nêbaşê nêro. Ey Hesen paran tira gêno, beno dano cenêk, cenêk paranê xo gêna, kêfê ci ra yeno, şona pazar, her yew gedê xo rê yew cil gêna û gêna bena. Şimdi axa vano bo Hesenên vano, ma eger aywa nêkerdê, ma zor bikerdê, ma çuwarey bikerdê, ewta eno însanî pêro polê ay ciwanî kerdê. Yewî ma ra nêvatê semedê cenêka gedê ja êtîm semeye dano piro. Ka vacî axa zorbayê lacekî keno. Ewta o heqlî bînî, ma heqsiz bînî. Semedê ay way, ma gerek aqilê ma bişuxulîyo. Homay aqil daw ma. Eger ma aqilî reydi gure nêkî, ma perîşan benî. Vanî ya, hetan kî qral köleyi hor gördükçe köle kral olmaya mahkumdur. Yanî hetanêk qral kolî pîs veyno, kole bibo qral mehkum o. Semedê ay way ma gerek baş bî. Ma gerek guro nebaş nêkî. Ma însana weş veynî. Ma weş bewnî, ma weş veynî. Wexto ma însanan ra hes nêkî, însan zî ma ra hes nêkeno. Heme gure ana wa. Mesela Hesenî ya. Hesen nonpîze het xeftêno. Mirîdî hetê şêxî de nonpîze xeftênî. Ey wexto ke enî mêrdimî nonpîze bixeftî, yew mêrdimo ke semedê nonî bixeftî, ti ay mêrdimî ra çi pawenî? Ya yew mêrdimo ke axayî de pîzê xwu mirdî ko, yew mêrdimo ke şêxî de pîzê xwu mirdî ko, ay mêrdim heq, huqûq çî nêzano kî. Ay aqilê jê cêba şarî do. Aqilê jê cêba ya şêxî do, ya cêba axayî do. Çikî nonpîze şixulêno. Êdî yew îrade çin o ha. Nonî vecî çî duşmîş nêbeno. Semedê ay way ma daîma baş bewnî. Wexto ke ma baş nêewnî, ma baş nêveynenî. Ma zî bişuxulî. Ma zî kitab biwanî. Qral, qral çirî ma hewa heywana beno, beno yaba ano? Şêx çirî ma hewa heywana beno ano? Lot çirî hewa heywana ma beno ano? Beg çirî hewa heywana ma beno ano? Vanî özgür îrade xwu rê xwu temsîl bike. Kê wexto vatişê xwu rê xwu îdare nêkî, bi şêx û bi axayan û bi lortan û bi dedanan rê gure beno? Nêbeno. Semedê ay way, ma gere baş bî, ma gerek bigêrî, ma gerek kîtaba biwanî, ma gere embazanê xwu îdare bikî, ma gere zaf aqil bî. Bi ziwanê xwu. Ma hetanêk bi ziwanê xwu şarî qebûlkerdiş nêdî se, şar ma qebûl nêkeno. Ziwanêkê şerefêkê yo. Tu ziwanê xwu qalî nêkî, tu çinî kî. Ziwanê to yew halq o, halq zî yew mîlet a. Wexto to qalî nêke, ti qedênî. Zazay, eger ma qalî nêkî, ma qedênî. Ma eyro estî, ma vanî siba veyahut çand roje pey ma çin î. Zaf însan roj ser o akewto, ewta de akewto, ewta de şîyo awan, qedîyaw ser o. Rayna roj ser o nêakweno. Çimkî ziwanê xo qalî nêkenî. Gedanê xo reyde bi zazakî qalî nêkenî. Cenîya xo reyde bi zazakî qalî nêkenî. Keye de bi zazakî nênusenî. Bi zazakî non nêwenî. Bi zazakî istarê xo rê nêkenî. Bi zazakî dua nêkenî Homay xo rê. Wexto to nêke qedênî. Ez ewta, estanika ma tikî wirdêk a. Ez ewta xatir şima ra wazena, evana baş bê, manê başêd bê, weş bê, şima hemînen serkewtiş wazena. Hadê xatir bê şima. Peki, çok teşekkürler bira. Oxir bo, sağ olun, var olun, güzel anlattın. Bir dahaki hafta yeniden bir başka Mahmut Bey, ben de şiirde birlikte olacağız. Cuma günü bir safra kesesi ameliyatı var olacağım. Ne ameliyatı var? Safra kesesinde taş var. Ha, safra kesesinden. O rahat alınıyor. Rahat alınıyor da hocam, bende kalp yetersizliği var. Evet. Çok çok geçmiş olsun. O kolay. Ben bypass olmuşum. Ha. Stent taktım, bilmem ne. Çok çok geçmiş olsun. Dua ediyoruz senin Teşekkür ederim, sağ olun. Böyle sağlıklı olmanızı. Kısa, bugün de öyle kabul edin. Ne yapalım? İçtenlikle sağlıklı olmanı diliyoruz. Saygılar, selamlar gönderiyoruz. Ha, saygılar bize, sağ olun, var olun. Hadi, iyi akşamlar. Siz de sağ olun.